Tangura ndabahaye mwiriwe ndabaramukije nongera ndabakengurukira nkengurukira abari ngaha n'abari bufata akanya ko kwifatanya natwe sinzi ko mu nyumva. Ego turabumva. Murakoze murazi igituma ndabakengurukiye ko mwashizeho aka kanya ko kuvugana ku bivugwa cane kuri mugenzi wacu ntashimye kuvuga izina kubera ntamuzi mugabo kubera muzi yuko nubaha amazina y'abantu. Igituma rero ndabakengurukiye nuko muduhaye akanya kugira ngo dushobore kwifatanya nawe naho bamuhaye amazina menshi. Hari aho bamaze kumwambika amakoti kumbura atari nagwiwe mugabo sico catuzanye. Uno munsi yambaye ikoti rimwe nimba ari ivyo bavuga nimba ari ivyo jewe umuntu sindamuzi nawe nteka atananzi. Niyo aba ari mu minwe y'inzego z'igihugu zifise ivyo zimubaza yambaye ikoti ry'abantu batigenga. Yaba narifise yandi majambo mu kirundi abisigura ukundi kutari kuba vulnerable. Ari muri situation izindi stati zose yari afise nimba koko ari mu maboko atari gwiwe afise statut de vulnerable. Ni ukuvuga ngo ari muri ya migwi ihuha, kandi umuntu wese ari mu mugwi uhuha yateza kudutera impuhwe tukava hasi. Mwe mwakoze iyi plateforme rero yo kumufasha kumuremesha niyaba afise ivyo yagirizwa vyagirizwa kongera akabihanirwa n'amategeko vyoba vyiza. Basanze naho atakibi yagira ari kuba gusa atumvikana na leta, abavyeyi numva biyita n'abandi bakabita leta nkozi leta mvyeyi, boca inkoni zamba naho yoba yarasamaye ntaje mu murongo baciye, bagaca inkoni zamba bakamurabira bakamuhana batihanukiriye. Ico ni icambere. Jewe rero ku bwanje ku giti canje nk'umuntu ari mu minwe y'inzego z'igihugu zishirwaho n'amategeko, nagomba nifatanye nawe, nifatanye n'umuryango wiwe, kuko muri iyi minsi dufashe n'ibivugwa ubundi nibisanzwe ko umuntu ahamagarwa n'inzego akazitaba akisigura zamurenganya akunguruza. Mugabo uko ikiteye amakenga namwe ariyo nayo mufise nuko benshi mu barengukijwe n'inzego usanga donc bibavyariye amazi nk'imisusa. Nico dutinya cane ku mugenzi wacu. Nivyankundira ngaheza iri jambo mwampaye ngaheza umwanya mwampaye ntamuvuze izina azoba ari amahire. Reka nifatanye n'inzego zimufise. Uyu muvukanyi igituma tuvuye hasi, inzego zimufise zifise n'abandi benshi mugabo ntitwavuze kuri abo bose, twavuze kuri uyu no kuvuga ko afise izina rinini. Uko afise izina rinini rero tukaba twavuye hasi n'abandi bakaba bavuye hasi, bamwe bakavuga uko ibintu babizi canke bakabicisha iruhande canke bakabisigiririza canke bakanabikinjarara. Bisigura yuko umufise uno munsi aserukira inzego yisunze amategeko afise ikibazo, kuko benshi bariko barabikurikira, abo mu muryango wiwe, abo mu mashirahamwe, twebwe nk'abarundi twese, kuko benshi tumukurikira, kuko umwe wese muri twebwe ashobora kwisanga mu kibanza ciwe, yaba intore, yaba nyiramakemwa, akisanga ari imbere y'inzego nta numwe azirengera, ni wabo wa twese. Aho niko vyerekeye abantu rero bamufise bavyitondere, kuko inkende ikubitirwa munsi y'igiti yaracuriye. Abumva ikirundi baracumva. Ico kibanza uyu muvukanyi arimwo umwe wese ashaka kukibamwo, uhereye kuri we bavugwa ko ahari, uhereye kuri jewe ndiko ndavuga, bihereye kuri mwebwe mwatunganije ikiganiro, bibandanije ku bariko baracumva, bibandanirije kuri bamwe bose mubo bakorana, bibandanirije no kuba mufise nyene, kuko vyaragaragaye kenshi ko atawuba hejuru y'uwundi, iyi si ntisakaye. Ikindi gituma ndabashimira nuko mwaduhaye akanya ko kuvuga. Jesse fasha akanya ngo mvuge ngo amakuru avugwa naya ahanini mwavuze ko mwaduhaye ijambo ngo tuvuge umwe wese ko yiyumvira.
ariko amakuru yatanzwe iyo umuntu yihaye gutanga amakuru aba yiteze nuko abandi bagira ico bayavugako bakayunganira canke bakanayahinyuza. Jewe rero nagomba nshimire ubwa mbere abatanze amakuru, bakaduha amakuru, bakatubwira ibibazo umuvukanyi arimwo, nongere ngire ico ndayavugako ku tunenge vyaba ari ibihengeri ayo makuru yasize no kuvuguruzanya. Kubera iki mfashe uyu mwanya kandi nkemera gufata uyu mwanya wa mbere? Hari abo twari tumaze umwanya tubivugana kuva tubonye ayo makuru. Uyu muvukanyi imizi igenda ndamukurikirana, reka nibutse abatwumviriza ko uko babivuze jewe nta sinovuga ibyaranze ubuzima bw'iyo mugabo kuva aho ntanguye kumukurikirana je namubonye ageze kuri kwa Miki Kayiranga yitwa Bwiza TV, bari ingwano yo mu gihugu kibanyi yari kirabera mu bice byo muri Kivu yo mu majaruguru, cane cane igihe bari bafata igisagara ca Goma ni mu nyuma zaho gushika i Bukavu. Ngerageje gukurikirana kuko nari mfise akanya ko gukurikirana ivyo biganiro, ingwano yagiye kurenga Bukavu nawe arenze kuri Bwiza avuyeyo ageze kuri Gasaro TV. Gasaro TV ni chaîne television y'umuvukanyi w'umunyarwandakazi yitwa Sandrine. Aho ndiko ndavuga amazina y'abo bavukanyi bo hirya kuko nabo bashobora kutuvuga amazina. Iyo chaîne yahavuye yugagwa igeze ku banywanyi bangana ibihumbi 492 kugeza igihe bayugariye. Yugagwa mu bintu bidatumuye neza. Uwo mupfasoni mushiki wacu yugurura iyindi gushika uno munsi, ejo aho ndayiherukira, ari nayo uyu muvukanyi ari mu minwe y'ubutungane y'inzego z'igihugu cy'u Burundi yarasanzwe yabonekako kenshi naho n'izindi yazibonekako. Iyo chaîne ya YouTube igeze ku banywanyi ibihumbi 39. Ni ukuvuga ngo bagiranye imvune na Bwiza TV, ageze kuri Gasaro TV bagirana imvune, noneho basubira gutangura n'indi chaîne yari igeze ku 39 gusa. Ivyo vyose urwo rugendo yarukoranye n'umuntu yitwa David Marshal. Afise iyo intuze yitwa David Marshal TV ntayo narabye neza, mugabo asanzwe akora ibikorwa byo gusesangura amakuru kuri chaîne y'Ugwa Gasabo, Mama Gwa Gasabo, niyo chaîne yo kwa Gasaro ari nawe yamwigishije kuko yarimo. Kubera iki nciye muri ibi byose ni kubera nja kubigarukako. Aha ndiko mvuga amakuru yatanzwe. Abo bantu bose yaba Meki Kayiranga yamukoresheje muri ya myaka yo mu 2004, yaba Gasaro TV, yaba David Marshal, uwo ntarumva ntaco nja kumuvugako. Mu biganiro batanze baduhaye amakuru yibanze, mugabo harimo ibihushane n'ibihengeri. Mfata akarorero kamwe kugira ngo nimwashaka n'ibindi nje kubivugako. Nta kuntu mu ndwi zibiri ziheze bagize ikiganiro Marshal n'uyo muvukanyi wacu bakakigira kuri Gasaro News, baranakoranye nka se yamwigishije umwuga, bazinanye hafi yo kugabirana inka. Ejo mu gitondo, ejo ku mugoroba amaze kuzimangana, inkuru yuko yazimanganye igiye hanze kuko je nayimenye ejo. Uyo muntu akavuga yuko atamuzi, hari umuntu ataco yari bwafate bamaranye imyaka 4, hari umuntu ubuzima bwari bwananiye yasuye muri Zambia, hari umuntu ashobora kuba yagurishije telefone yiwe
iyo telefone tukaja kubona amakuru iri hafi ya renseignement y'u Burundi iri mu Cibitoke, donc harimwo ibihushane. Nimwashaka kugira ngo simpave ntwara umwanya wundi ndaja kubigarukako, mugabo ndabonamwo ibihushane. No mu biganiro vyagiye bikurikira hagiye hajamwo ibihushane. Ayo n'amakuru ava mu Rwanda. Amakuru ava i Burundi mwayabonye nayo, ava mu Barundi mwayabonye nayo, avuga hafi y'ivyo yuko umuntu ico bahurirako nuko umuntu yavuye mu Rwanda akaba ari mu minwe y'u Burundi. Ibihushane bihari naho yaciye hehe? Mu gitondo bavuga yuko yaciye mu Kirundo, yaciye mu Bubanza, yaciye ku Ruze, yaje n'imodoka, noneho ivyo kuja n'imodoka abona ntibirengana, aca mu nzira za panya, inzira zo mu bihuru. Ivyo vyose harimo ibihengeri, kuko u Rwanda n'u Burundi n'ibihugu bihanganye. Umukuru w'igihugu c'u Burundi yaravuze yuko hagize Gakoma azoca mu Kirundo, hagize Gakoma mu arrest azoca mu Kirundo, nawe ingaye nkugaye nayo nyonga n'umukwe wiwe agaca mu Kirundo. Ni ukuvuga ko iyo mipaka icunzwe ku buryo Rabin murambabarira ndavuze izina, uyu mugenzi wacu atoshobora kuva mu Rwanda ngo yinjirane mu nzira za panya inzego z'u Burundi canke z'u Rwanda zitamubonye. Iyo piste ntishoboka, baturonderere ahandi, ni vice versa. Hanyuma ivy'inzira yaciyemwo, batubwiye ko yaciye mu Cibitoke, batubwiye ko yaciye mu Bubanza, batubwiye ko yaciye muri Tanzania, ivyo vyose harimwo inzira z'amahari. Nimwashaka turaja kubirobanura kugira simbuza abandi kuvuga. Mugabo igikomeye muri ivyo vyose bahurirako nuko barenga ikintu kigaragarira amaso n'umutima wa bose, c'uko uwo muntu ari mu migwi ihuha vulnerable, bagashaka kumera nk'abadutsindikira kwemera yuko yoba ari we yavyiteye. Sivyo na gatoyi, kuko uyu muhungu afise ubwenge burengeye abatari bake muri twebwe, afise capacité d'analyse. Ntiyari gushobora ndetse no kuza kurengana umupaka w'u Burundi ata kintu kibimutumye kimurengeye. Ntiyari gushobora no kwegera umupaka w'u Burundi ndavye ukuntu twari tumuzi. Ni ukuvuga ngo nimba yaranubahutse akanawegera, ni ukuvuga ko vyari hors de son contrôle, ntiyabishobora kubidesida. Si ibintu yafashemwo ingingo ngo abijemwo nimba yaranahaje, turetse ko ntemera ko atahaje. Ico ni kimwe. Ica kabiri, benshi bavuze ngo urumva affirmation gratuite irimo ibi bintu, harimo vide. Erega kuba mu Rwanda ntufise statut y'impunzi gusa, umuhungu yavanje kuja mu kindi gihugu, ntawuzi statut yarafise mu Rwanda. Affirmation ko ari muri yuko ari impunzi mu Rwanda, abarundi benshi bariyo, mugabo boshe si impunzi. Nimba ari impunzi, noneho hari impunzi ziba ziri mu makambi n'izindi impunzi ziri mu bisagara. Impunzi iri mu ikambi isohoka mu ikambi yabimenyesheje. Impunzi iri mu bisagara ivuga yuko isohoka muri ico gisagara irimo yabimenyesheje. Abantu bagiye kuraba match Butare mw'ibisi, harimwo abantu basohotse i Kigali batabimenyesheje, ibisi ntiyasubiye inyuma mwa bantu mwe. Ibi tunabireke, mugabo ntivyoshoboka yuko impunzi ifise ivyo iteza kubahiriza mu gihugu yahawemwo ubuhungiro, naho yoba ari impunzi yogenda dogiri ikahanjagura igihugu, igatobekeranya ikindi mpaka yisange no mu mamodoka aja kuyitegera. Ibi bintu harimo ibinyegezwa mwa bantu mwe. Aha rero nari kuvuga n'ibintu vyinshi nja gufatira akanya, sinshaka kugugara abandi ngo ndabarushe umwanya canke ndabarushe ntuzeye. Kimwe, ibintu bibiri biri sûr, uyu muntu wacu ari muri situation itari nziza, ata n'umwe yoyifuza. Ico ni kimwe. Yari yakinjaraye igihugu avukamwo, none casuye kumuronka. Ivyo ni ibintu bisanzwe, umwe ari we wese yokwisanga ngaho, birashoboka. Ikindi, yavuye mu Rwanda
araja i Burundi, ico ni kimwe. Ikindi, ivyo vyose yabigiramwo intege nke, yaba harimwo ibindi vyose, uno musi si umuntu wo gukerensa, si umuntu wo guhihiza, si umuntu wo gukora kw'itama no gukorakora mu busage. Dukwiye guhuriza hamwe tuvuga tuti uyu muntu ivyo yagirizwa vyose, harimwo abagirizwa ibintu muri twebwe, vyaba vyo canke bitaba vyo, sico kibazo. Dusaba ko abantu bose bomurengera bakabagira ibibi bamuziko, bakamusabira kubandanya ariho mu buzima bwiwe bwo kuva ku kirenge gushika ku mutwe. Ikindi bamusabira bishobotse ni ukumusabira ubutabera, ubutungane twese dukwiye. Ibindi vyose batubwire. Hariho ibintu bitavuzwe, kuba umuntu yari afise akazi atondako kuko kwa meme, naho uko ivyo vyose yari afise ivyo akora kuva itariki 28 gushika uno musi itariki 16 tujejwe gutabaza gusa, ukaba uriko urakora amakuru ukaza kuyaduha uno musi bigaturikira rimwe. Ni wa mutima mweranda yiyereka abatumwe. Sino umuntu yari afise amakuru gushika kuva 28 akaba yaduhaye uno musi ariko bituritse. Nta kintu na kimwe ndamuvuzeko, mugabo haragahaze. Reka ndeke abandi bavuge, imvugira ko yamara y'umugabo ikundwa na bake. Murakoze. urakoze cyane umuka, urakoze kuvyo ushikirije. Wanashaka tugitangura iganiro twavuze yuko aha ni kugira umwe wese avuge uko yavyumvise, agire na analyse nkuko hejeje kubigira. Rero nimba ufise ibindi kabisa ntiwezite kugaruka, turakumviriza n'abandi nkuko tubumviriza. Ufise wese ico avuga kuri uyu mwanya niho tugitangura space, turatangura kuvuga ngo umuntu avuga iminota 5 canke ingahe. Igikuru nuko umuntu aba afise ivyo atuyagira, adupartage ivyazi canke ivyo yiyumvira kuri iyi sujet y'uno munsi. Okay, murakoze. Je rero kubera vyagumye bingora manuka nduga, sinaravye neza abantu ngene bakurikiranye kuduga. Nyambo sinzi we ko wabiravye, je vyari vyangoye. Yego, ahubwo reka nibaza ko twatangura kulimita iminota. Hari abantu hejuru hakwiye, hasi hari ama request yandi ndiko ndabona, sitiko nawe yabona, kugira ngo bafume bagaruka kuvuga ubwa kabiri. Sinzi ko twobaha 5 minutes kuko hari benshi hejuru, n'ama request dufise mbona atari make. Sinzi ngene uvyumva Ndoricimpa. Yego, oya nivyo ndabona ama request ashika kuri 4. Je niyo mbona, naho nshobora kubaduza kuko mbona umenga huzuye. Yego, huzuye nivyo niho nariko ndavuga nti ndabona ko ama request ari menshi. Nivyo, reka tugire 5 minutes kugira ngo abandi baze gushobora kuronka ijambo. Ndabona umukaramanutse, donc deja urashobora kuduza umwe mu basavye. Sinzi uwukurikira none yo bari nanje mbona ndi speaker ariko ntacyo narifise kuvuga, murashobora kumanura cyangwa ndamanutse. Yego, no urashobora kumanuka nta kibazo. Aho ushakira kuvuga urashobora gusubira ugasaba ijambo, nta ngorane. Ego, reka twumvirize Iragi, hanyuma Ubuntu, Morfati, Hamakiki Daniel, hanyuma Son of Africa. Ego, so far tugire gutyo muzamukoze. Okay, urakoze. Iragi, karibu. Iragi sinzi ko twumva. Iragi wowe twumva? Okay, Iragi ntari hafi. Ubuntu, karibu. Murakoze kuduha ijambo. Ibintu twamye tuvyumva ahantu hose. Jewe personnellement uyu muntu yitwa Rabin ntawo narinzi, ariko icatumye icariko kirantangaza nuko nabonye ukuntu abantu bihuta n'ingoga gushirako amafoto y'abantu, kwagiriza ngo umuntu wakorana na documentation y'u Burundi, umuntu akayivuga nk'uko umenga ntazi vy'ukuri amabi akorerwa muri iyo documentation.
ntazi abantu bamaze kurijayo ukuntu bamerewe. Twanatangaye mbere n'umuntu tubona yashoboye no kuduha n'ifoto yo muri documentation à l'intérieur, ni igitangaza kuko sinzi uwabivuze kare, nibaza ko ari Nyambo. Menga nta wundi muntu turabona duha amafoto yo muri documentation atari umuntu umwe wenyene, naho nyene muri periode imwe gusa, nta handi nari bwabibone. Donc naho uvuga uti ibi bintu ibi ni biki, kandi ukavuga uti aka kaguma uku kuntu abantu bihuse n'amafoto n'ababazanye bavuga Excuse nariko ndiyumva sinzi igituma. Est-ce que vous muranyumva? Yego turakumva. Okay. Ngira irike problème peut-être ya sinzi, ngira ni telefone yari ngoye. Hanyuma donc mwabonye ukuntu abana ko ndavuga nti no aho igihe twaheruka kubona umuntu aduha amafoto yo muri documentation hagati vyabaye ku muntu umwe gusa, ntari twari bwabibone. Ivyo byose ucushirako point d'interrogation ukaja muri kabaza, hanyuma tukabona n'abandi bantu bariko baraza bakandika ngo uyu muntu ngo turabizi neza ko akorana na documentation, kandi twumva ko yamufashe, ukavuga uti uko nuko utagira peut-être ikigongwe, kuko wari we wese umukunda cyangwa utamukunda bakubwiye ko yatwawe hajya ahantu mu by'ukuri wategereza kumva ubabaye, parce que ni ikintu twese tuvuga tuti hakorerwa amabi adasanzwe, hakorerwa amabi udashobora gusigura. Nababwiye ko uwo muntu atawenzi, mugabo je numvise umuntu hafungiwe mvuga nti uyu muntu arapfuye, ahubwo umuntu amusabira ubuzima. Ni haje umuntu yambaza agatabaza ati niba murekure canke ntiyicwe etc. Muhora mubibona ahantu hose. Hanyuma nabonye ibintu by'urufatangane rw'amatwite ugiwera yegeranya, bamwe urumva bamwagiriza ngo uyu muntu yasanzwe akorana na documentation, muhaize iminota 5 bati wapi dusanze batakorana, ati mugabo yagize ibi nibi yakoranye na naka n'amafoto hejuru. Urumva ama enquête mu minota 2 akaba yaheje gukoreka. Mbere hari n'abaciye bongera ko bati uyu muntu yahora agwanya Rede Tabara, nanatangaye kumva iyo liaison yo kuvuga ngo uyu muntu yagwanya Rede Tabara, none abantu bagwanya Rede Tabara bafatwa na documentation. Sinzi nimumva ko hari akantu gahaze. Rede Tabara yajemwo gute ko numvise bako bavuga yuko ngo yayigwanya, mugabo akaba yafashwe na documentation. Documentation ni isigaye ija gufata abagwanya Rede Tabara, muraraba neza birakaze. Uco nikindi. Hanyuma reka tureke kuvema n'ukuri kugira kaguma kadasanzwe. Nta documentation yinjiye mu Rwanda, ntibikunda, ntawe yagiye gusanga mu Rwanda. Bishobora kuba vyaciye ahandi, ko turiko turaganira burye ntihaza kubura abaduha amakuru babitubwiye neza ko babizi, mugabo vy'ukuri tumenye yuko nta documentation yagiye kwinjira mu Rwanda ngo ije gufata y'umuntu, ntibikunda. Nawe uwo muntu nimba uko kuntu yoba yashoboye kuva mu Rwanda agasohoka kinjira mu Burundi, navyo ni biri nk'agahaze. Numva hari ikintu batari ko yatubwira kinyegeje, mugabo l'objectif hari ikintu bariko barashaka kudetruiza tutazi, hari ikintu cyo guteranya abantu bo muri diaspora twiyankane ntidusure donc twinubane etc. Hari nk'abakozi ba documentation n'ibindi. Hanyuma mu kurangiza kugira ngo duha abandi bagira ico badushikirije, mvuga nti mwumvise combien harimwo de contradiction muri iyo histoire, mwumvise combien hari nk'ibintu vy'amatiku bidafashe n'ahantu na hamwe. Mugabo jewe mvuga nti tugira ubuntu muri twebwe. Umuntu bakubwiye ko yatwawe aho hantu, banza ugira ubuntu d'abord imbere yo kushora kumwagiriza kwa kisoso. Banza ugira ubuntu, banza umenye yuko uwo muntu ari muri danger de mort, ashobora kwicwa, ashobora gupfa. Ni bake bamaze kuva yaho hantu. Ntari nabo bavuga ngo babatwaye ntuzopfa unamenye niyo bagiye. Murabizi ivyo bintu, nta muntu ushobora kuza kubikinisha na gatoyi, gukinira ku buzima bw'umuntu. Ndeka abandi babandanye mwakoze gushiraho
gushiraho space kugira ngo dushobore kweshanja kuko je mvuga nti turi bamwe turabarundi nimba yari mu buhungiro afite ico yari yarahunze ntawe utipfuza gutaha mugabo ntawe ushaka gutaha mwene uko onye ko umuntu numvise yego murakoze urakoze cyane ubuntu urakoze uvuze ikintu gikomeye uvuze uti tugira ubuntu kuko jewe muri la façon de communiquer nabonye abantu bagiye baravugamwo uno munsi uburyo bariko barabivuga bavuze batandukanye mwababonye ngira ngo abagiye barakurikirana babibonye ikintu kibonekamwo ni kimwe kuvyerekeye uwo muntu yafashwe ikintu kiboneka nuko ivyo bavuga vyose bitwa ko bariko batanga inkuru yo gushaka kwerekana subtilement ryaje amasubire ndarikoreshe mu kenge bakoresheje akenge ni ukuntu batanga inkuru no kuvuga ati none mwemwe yaza ko hari umuntu yo kwijana i Burundi abishaka azi yuko ashobora guca ashikirwa nibi ati mbashe none ico bacamujanye n'igiki kubwira abantu ati ibi bintu urumva reka bari bazinanye reka bakorana reka umuntu akabivuga gutyo kubera mbaye abahejeje kuvuga hari ikintu bamuhora canke hari ikintu bavuga bati uyunye ivyo akora uko abikora canke ivyo avuga ntibitujaho ntibidutemba neza on approuve pas on n'est pas d'accord bagaca bavuga ati awa biramusha d'ailleurs bakorana na SNR Service National de Renseignement nico kintu nabonyemwo hanyuma rero ico c'ubuntu aho gikomereye n'igiki kugira ubuntu no kuvuga ngo nimba uvuga ngo uratabariza umuntu tu umuntu yafashwe yafatiwe i Burundi ari muri documentation ntiyicwe ntagirirwe uca wongera ko ngo mbe bashaho ngo ivyo ngo bishoboka gute nyene yashitse ukazobona uwundi muntu aje ngo naho bibabaje ngo nukuri ngo dutangure kwitegurira kwemera ko yakorana na Service National de Renseignement iyo ni message iri kashe yukubwira abantu ati reka uyu muntu nimo muririre uyu ntako vyari kugenda barakorana sinzi ivyo yaragiye gutanga raporo cyangwa ivyo yaragiye gutora abandi nkuko bivuze ubuntu ukazubona bazanyemo bashinyagura ngo yahora avuga nabi rero dutabara ngo none ngo yaragiye ngo mu biroberi ngo biroberi ngo bikorera ngo i Burundi batwenga ni batwenge ntaco nakazi kabo mugabo bakwiye kugira ubuntu nkuko bivuze bakwiye kugira humanité muri bo empathie kuko uyo muntu uko biri kose ico yafatiwe cose uko yagiye kose uwo muntu arafise umuryango arafise umugore arafise abana ntavyonzi ashobora kuba atabafise arafise ahava arafise abo bavukana arafise n'abagenzi nukuba empathique naye ahandi hoho utwo je namavuga nti hari abantu bagira udukalcule ku kantu kose baza kwiruka gutarukira ngaha ku marezo sociaux kuza kuvuga ibi na biriya mugabo ubona yuko bariko bagerageza orienter l'opinion publique vers une direction donnée ayo makalcule ni mabi cyane yakorwa ku buzima bw'abantu urakoze rero cyane